Hello, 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 ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ. As you know, right now is April ແມ່ນເດືອນ 4 ແລ້ວ and that means a lot of Lao New Year celebration. I'll be announcing some of these dates for you, and I gather some information ໄດ້ເກັບຂໍ້ມູນແດ່ທີ່ວ່າມື້ໃດເພິ່ນຊິເຮັດອັນບຸນປີໃໝ່ຢູ່ແຖວໆເຮົາຢູ່ຫັ້ນ. Okay, the first one is April 5th and 6th ເດືອນ 4 ວັນທີ 5 ກັບວັນທີ 6 ຢູ່ວັດຖະໜົນອັນນ່າ Walnut ຢູ່ເມືອງ Fresno ນີ້ເດີ. ຫຼັງຈາກນັ້ນເຮົາກໍຊິມີບຸນພະເວດຄືກັນຢູ່ຖະໜົນອັນ Orange. ຫຼັງຈາກນັ້ນຊິມີອັນນ່າ ວັດ Cedar ຄືກັນເນາະ ອັນນີ້ກໍໄດ້ ອັນເດືອນ 4 ວັນທີ 12 13 April 12 13 is gonna be at the Cedar Temple. And then the same day, April 12 13 ໂຕນີ້ຫັ້ນ ປີນີ້ຫັ້ນ Visalia ເພິ່ນຊິເຮັດສອງມື້ເດີ ວັດ Lao Buddhist Temple of Visalia. I'll be there and ເວົ້ານຳໝູ່ນຳຄູ່ແລ້ວ ເວົ້ານຳອັນ Amy ເພື່ອນເຮົາ ເພິ່ນກະ save a spot for me, right, Amy? It's gonna be fun. I really like it. I'm happy that I can join you guys. So then after that ກັບມາເມືອງ Fresno ເຮົາຄືນ ຢູ່ອັນວັດລາວທຳມະສັດຈະ ວັນທີ 19 ວັນທີ 20 ເດືອນ April. Okay, ເດືອນ 4 19 and 20 April. It's gonna be at the Fruit Temple. Okay, so this one I'm not gonna be able to go ແຕ່ວ່າປີກາຍນີ້ເຮົາໄປຫັ້ນກະມ່ວນຫຼາຍ. ອັນນີ້ເພິ່ນເຮັດຢູ່ Porterville ເພິ່ນເຮັດມື້ດຽວເນາະ ອັນນີ້ກໍໄດ້. So ວັນເສົາເດືອນ April, on April 26 ວັນທີ 26 ອັນນີ້ເດີ. ແລະ look, check this out 9 ໂມງ potluck. I love potlucks. And then 10 ໂມງເພິ່ນຕັກບາດ and ດົນຕີ hi-fi ຊິໄປຄືກັນ. So it's fun ມ່ວນ. And last year I had a lot of fun. Those are some of the pictures that I took with the people there. I don't know, people that are very motivated and working very hard to make this happen. It's not at the temple, it's gonna be at ສະຖານທີ່ຕ່າງຫາກອີກ ແຕ່ວ່າ it's a nice drive up there. ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຖ້າອີກໜ້ອຍໜຶ່ງເດີ ຢ່າສຸເມື່ອຍເບິ່ງເຮົາ. So don't get tired yet. It's a long calendar. April 25th and 26th ວັນທີ 25 26 ເດືອນ 4 ໂຕນີ້ຫັ້ນ ຈັ່ງຊີ້ເຮົາຊິໄດ້ໄປໂຕນີ້ຫັ້ນເດີ ຢູ່ວັດ Tillman because it's in Fresno, it's closer and it's ມັນລາງເທື່ອເຮົາກໍຍາກນຳລູກເຮົາເນາະ. So I don't have a babysitter and it's gonna be at the Tillman Temple ຄືເຮົາວ່າຫັ້ນ ທີ່ຢູ່ຫັ້ນແມ່ນ 919 Kearney Avenue. And this one, I know, I promise this is gonna be fun, a fun, fun, fun one too. And yeah, I'll see you there. And lastly, because that was, you know, think that was the end of the month of April, the 26th. So you think, "Oh my God, I miss Lao New Year's because, I don't know, life happened and broke up with your boyfriend, your girlfriend, your cat died, and you were so sad, you got too drunk, and then you just miss Lao New Year's." So, but you know, life happens. Sometimes you just didn't realize life goes by so fast that April just went by, zoom, and you just didn't get to celebrate Lao New Year's. Okay, fine. You have one more chance to celebrate it. And thank you to those people in Merced. ຄົນຢູ່ Merced ເພິ່ນຊິຈັດງານສະຫຼອງປີໃໝ່ໃຫ້ ໂຕສຸດທ້າຍເລີຍໂຕນີ້ for this year, 2025. And guess what? It's not gonna be April. ເຮົາວ່າລາງເທື່ອເນາະ ເຮັດໄປເຮັດມາລືມ ລືມ ແລ້ວບໍ່ໄດ້ໄປສະຫຼອງບຸນປີໃໝ່ເລີຍ ເດືອນ 4 ແລ້ວກາຍໄປ ຜ່ານໄປໄວໂພດ ເພາະວ່າລາງເທື່ອມ່ວນຫຼາຍ ເມົາເຫຼົ້າ ແລ້ວບໍ່ໄດ້ໄປປີໃໝ່. So ຊີວິດເຮົາມັນບໍ່ມີຫຍັງແນ່ນອນເນາະ ລາງເທື່ອກໍໄດ້ ແຕ່ວ່າຍັງມີໂອກາດອີກຄັ້ງໜຶ່ງ ແຕ່ວ່າບໍ່ແມ່ນເດືອນ 4 ນີ້ຫັ້ນຊິແມ່ນເດືອນ 5 ເດີ ຂອບໃຈ. So this one is Saturday, May 17 ເດືອນ 5 ວັນທີ 17 ເດີ ວັນເສົາ ເລີ່ມຕົ້ນ 10 ໂມງຫາ 9 ໂມງ from 10 to 9 p.m. And the address is 235 West Main, 235 West Main ເມືອງ Merced, Merced, California. And I promise you this one, it's super fun. I love it. And this year I pray that it doesn't rain. ຂໍບໍ່ໃຫ້ຝົນຕົກ ເພາະວ່າປີກາຍນີ້ຝົນຕົກຫຼາຍ. So this year, let's all pray together that it doesn't rain. It can rain all you want right now. ຈະຕົກເທົ່າໃດກໍຕົກດຽວນີ້ຫັ້ນ ແຕ່ວ່າຮອດອັນນ່າ ປີໃໝ່ແລ້ວ ຂໍໃຫ້ໝົດທຸກຄົນໄດ້ອັນມີໂອກາດມ່ວນນຳກັນ. And yeah, I try to be serious. ພະຍາຍາມຢາກ serious ໜ້ອຍໜຶ່ງ ແຕ່ວ່າອົດບໍ່ໄດ້ ແລ້ວກໍຫົວຜູ້ດຽວ. So that's me for you. Happy New Year's.